Paix à toi, bien-aimé de Dieu. Paix à toi, serviteur et servante de Dieu. Paix à toi, peuple de Dieu. Nous vous saluons ce matin dans le puissant et glorieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous rassemble dans la présence du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Bien-aimé, que la paix de Dieu, qui surpasse toute connaissance, habite pleinement ton cœur en ce matin. Nous bénissons le Créateur du ciel et de la terre, notre Papa, qui nous a encore fait grâce de la vie. Oui, je le dis, ce n'est pas une évidence. La vie est vraiment un don qui nous vient de lui, le Père des esprits. Parce que la parole même nous déclare que l'homme n'est pas maître de son souffle pour pouvoir le retenir. Alors si en ce matin tu as la vie, c'est parce que Dieu l'a voulu. Bénis ton papa, bénis ton créateur pour ce qu'il est et pour tout ce qu'il fait dans ta vie. Père, nous te bénissons et nous te rendons grâce. Nous te disons merci pour toutes tes merveilles dans nos vies. Chaque jour de notre vie est une merveille. Père, tu es constamment avec nous. Ta puissante main repose sur nous constamment. Tu veilles sur nous, tes enfants. Et en ce matin, tu nous parles au travers du psalmiste qui déclare, pour la gloire de ton nom, Seigneur, délivre-nous. Combien de temps, Seigneur, durera ta colère? Ne retiens pas contre nous les péchés de nos ancêtres. Que nous vienne bientôt ta tendresse, car nous sommes à bout de force. Aide-nous, Dieu notre Sauveur, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous, efface nos fautes pour la cause de ton nom. Père, en ce matin, les bien-aimés de Dieu viennent à toi pour te demander pardon. Ce qui est mal à tes yeux, nous sommes conscients que nous l'avons fait. Nos fautes nous séparent de toi. Nous avançons avec assurance devant le trône de la grâce et nous nous inclinons, Père, pour te demander pardon. Que ta miséricorde s'abatte sur nos familles, qu'elle s'abatte sur nos vies, qu'elle s'abatte sur nos pères, afin que nous puissions encore et encore chanter la gloire de ton nom et te rendre grâce en tout temps et en toutes circonstances. Yahweh, je te demande pardon en ce matin, que ta miséricorde tombe. Pour le Sénégal, pardon, papa, pardon, pardon. Oui, pardon, Seigneur, pardon. Nos résistants, viens enlever nos suffisants et chasser notre arrogance. Relève-nous, relève-nous.
tomber si bas. Papa, relève-nous par ta grâce et ton amour. Aie pitié de nous, Seigneur, nous nous humilions devant toi. Relève, relève tes enfants, relève-nous. Ce qui est mal à tes yeux, nous l'avons fait. Par ta grâce, ta miséricorde, aie pitié de nous, Seigneur. Nous nous humilions devant toi. Aie pitié de nous, aie pitié de nous, Seigneur. Nous nous humilions devant toi. Bien-aimé, approche-toi du trône de la grâce avec assurance. Quel que soit ton péché, quel que soit ton péché, le Père l'a vu. Et il attend juste que tu t'avances devant ce trône de la grâce avec assurance. Il est lent à la colère et plein d'amour. Si nous confessons nos fautes avec sincérité, il est capable de nous les pardonner. Il répand sa miséricorde pour nous. Quelle que soit ta faute, bien-aimé, il n'y a pas de faute que Dieu ne peut pas pardonner. Voilà que l'ennemi de nos âmes va toujours t'accuser. Tu as tellement fait des choses mauvaises, tu ne seras jamais pardonné. Bien-aimé, la Bible déclare que l'accusateur de nos frères a été rejeté. Que personne ne te condamne. Quel que soit ton péché, avance devant le trône de la grâce avec assurance et supplie ton papa. Il est miséricordieux et sa miséricorde va s'abattre encore sur toi. Et tu te lèveras pour rendre grâce, pour dire merci et pour dire aux autres que Dieu est miséricordieux. Venez à lui, allez à lui. Alléluia. Merci de ce que tu ôtes notre fardeau. Merci de ce que tu ôtes notre fardeau. Pardon, Seigneur, pardon pour notre orgueil, nos résistances. Viens enlever nos suffisances. Chasser notre arrogance, relève, relève-nous, relève-nous. Nous sommes tombés si bas, papa, relève-nous par ta grâce et ton amour. Aide-nous, Seigneur, nous nous humilions devant toi. Nous te rendons grâce, Papa, tu as ôté nos offenses. Oui, nous te rendons grâce, Papa, tu déclarer avec nous. Nous te rendons grâce, Papa Yahweh. Tu as ôté tous nos fardeaux. Nous te rendons grâce, Papa. Tu as ôté tous nos fardeaux. Que personne ne te condamne à nouveau. La miséricorde est tombée sur toi.
Elle est tombée sur ta famille. Elle est tombée sur ton couple. La miséricorde est tombée sur tes enfants. La miséricorde est tombée sur tous les aspects de ta vie. Lève-toi. Ta honte quitte au nom de Jésus. Ta honte quitte au nom de Jésus. Lève-toi et déclare que ton papa est miséricordieux et que sa miséricorde en ce matin est encore tombée sur toi. Sois dans la joie, dans la paix de notre Seigneur Jésus-Christ et que nul ne t'accuse. Sois en paix, marche dans la paix, dors avec la paix, mange avec la paix et que cette paix soit ton partage de tous les jours. Je te souhaite de passer une excellente journée, bien-aimé de Dieu, dans la présence du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.